Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaeq keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zarzir yawshav khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf, Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of-eu guiqlanq za luf-ur. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq mirnae aqduimaf Jarlif tiqcanr gui-awr nae par dzawgeuf kar-eu arlawr. Yorhaq yawhuiq 12 yawzaq 24 mae. Tiqghaq lof-aer gui nae narhaq geuf kar-eu. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Caer siqyoeq tiqnui mirtsaq khoertav maqga-ir-aer maqshir nar, siqyoeq khoer tiqnui taef-aer jav-eu mae. Aerkhawf, shir nar, caer nui ghawqmyani tsofle taef-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Iqnan gar Jarlif-euq canr aqduimaf haw-awr dzawgeuf ngae, caer siqyoeq garkawv boftaq-euq mae. Caer siqyoeq garkawv mirtsaq khoertav saqlaq ghawqmya ghaq yawqha yawqjeq maeq gar yagaq-eu mae arlawr. Aerkhawf, siqyoeq nga taq laer ngeur nar-aq, ghawqmya pyawq-anr, ghawqmya pawnae, ghawqmya dzerdzaq-anr nae dzawgeuf-eu jav taef-a arlawr. Aerkhawf, iqnan ngar aermawf-eu siqyoeq-aq, siqyoeq heunui-aq, Sanqpaq Yeqsur ghae aermawf-euq mae arlawr. Aqmeq. Siqyoeq-aq garkawv ghawqmya jeq pawnae boftaq-awr nae, maqanr dawq ya aernar, shurdan ghawqmya pawnae dzawgeuf nya taef-a. Aerkhawf, iqnan dzawgeuf-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur mae arlawr. Aqmeq. Aqjeq ghae mirnae ngar dawq heulof-aer aer nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer-a, siqyoeq tiqnui-aq, mirtsaq khoertav ga-ir-awr nae maqshir nar, maqcawv-ir nar, aqyawf khoer nui taef-aer jav-eu mae laer. Aerkhawf, siqyoeq khoer nui mirtsaq khoertav ga-ir-awr nae, buq-ir-awr caer-ir-awr, yawshuif daefdov lar-eu mirnae, caer bawq bawq lar-awr nae, caer nui caer siq caer nmr ghawqmyani tsofle-a laer aermawf-euq mae arlawr. Aqmeq. Khoerlof durni, heugar aqduimaf Jarlif lafkhoer dzawgeuf ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, siqyoeq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur-aq, lafyaf khoertav kamq shir-awr nae, aqdui-euq gharduq iqbax dawqtawvluf pidzae jir-euq mae arlawr. Aqmeq. Aqdui-euq iqbax dawqtawvluf pidzae jir-awr, iqbaxzaq-euq aqlaf lafkhoer nae, naef saqdaq-euq aqlaf lafkhoer nae, aqdui-anr bibuq-ir-euq mae arlawr. Aqmeq. Khoertaef maqngeur-a, Sanqpaq Yeqsur-aq, lafyaf khoertav tafsaef-awr, aqyawf-euq ghawrmawr cawv-ir-euq mae. Aqyawf-euq ghawrmawr cawv-ir gar yadaq-awr nae, aqyawf-euq ghawrmawr pyav-ir sav-ir gar yadaq-awr nae, aqyawf nae yanar yagawr-euq marnar markhaeq khoerdeuq baqdanae, aqduimaf-anr nargawr bi taqler laf-euq mae arlawr. Aqmeq. Khoertaef maqngeur-a, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, lafyaf khoertav kamq shir-awr nae tuqpanq uqtaf, smq nan byanlar ngae nan ghofdaef lar-awr nae, aqduimaf dawqtawvluf-anr tiqpov taef-aer puq-euq mae arlawr. Dawq heudawq-anr aqduimaf kaqyaq ghovshaw yawsaq mae arlawr. Puq-euq laer ngaejawr-a, baw-euq laer ngaejawr-a arlawr. Sanqpaq Yeqsur shaqzanq mr-euq khoer-aq, zaqjeuq aqma tiq ghaq ya puqder le-euq aqnyir ciqder le-euq lof-aer shaq-euq mae arlawr. Saflar paw pyawq-anr arlawr. Khoerlof durni zaqjeuq aqma tiq ghaq aqnyir ciq-eu khoer, aqnyir ciq ghaq ngaejawr-aq, aqyawf nae yanar-euq yagawr-euq dawqtawvluf ngaer-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur Kali jir aqyawf yashaq yazanq-eu khoer aqnyir ciqder le lof-aer shaqshaq shaq-awr nae, aqyawf lafyaf khoertav kamq shir-awr nae, aqyawf shaqdui zanqdui dui-awr nae kamq shir-awr duqpanq-awq, smq nan byan ngae ghofdaef lar-awr, aqduimaf-anr saflar paw pyawq-anr bawdaef naeqlaf-euq mae arlawr. Aqmeq. Iqnan ngar aerkeuv mawf-eu garkawv-aq, siqyoeq khoer nuir-euq garkawv ja-eu ma arlawr. Siqyoeq-aq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr aermawf-eu mae. Siqyoeq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqyawf ghawrmawr ya cawv-ir gar yadaq-euq mae. Aqyawf ghawrmawr ya cawv-ir-euq baqdanae, aqyawf ghawrmawr ya buf ya caer-ir-euq baqdanae, yawshuif shuif-aer ghofdaef lar-euq gar durni, yawshuif shuif-aer aqjeq jeq lar-awr daeflar-awr, caernmr ghawqmya nmr le lof-aer, tsawrhaq aqmuiq arsaeq arlan, aqyar lan arpar lan arher lan nae, arsaeq lan nae, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-euq mae arlawq. Aqmeq. Siqyoeq laer aermawf-eu dawqtsuif-aq paqjeq nga. Sanqpaq Yeqsur Maqtaeq 13 mae maeqtaq, siqyoeq-euq dawqtsuif-aq Miqyaer-euq dawq mae laer aertaq arlawq. Ma-eu dawq nar taqyar saqgar laer aertaq mae arlawq. Miqyaer-euq dawq-aq Sanqpaq Yeqsur mae arlawq. Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 1-anr gui haw. Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 14 jir gui haw arlawq. Miqyaer-euq dawq-aq Sanqpaq Yeqsur mae. Ardanqbae ngae nae dawq jawrluf mae. Dawq khoer-aq Miqyaer naeq-aer jawr, dawq khoer-aq Miqyaer mae laer aertaq. Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 3 lar keuv ngae, aqyawf nae maqbae-euq tiqjeq maqjav-a. Dawq pyeuf-eu Yeqsur nae yawqjeq navluf-anr bae-euq mae. Yawzaq 14-anr lar keuv ngae, dawq khoer siqyaq jir pi-awr mirtsaq khoertav jawrle-euq mae laer boftaq. Tormar-iq, taqyar saqgar pyeuf-eu Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu siqyoeq-aq, Sanqpaq Yeqsur maqngeur nya laq arlawq. Ngeur mya arlawq. Teumirnae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr tafler-eu surdanr pawnae siqyoeq-anr bae dzawgeuf jeq pyeuf ma arlawq. Khoernar tsawrhaq ghawqmya ghaq tiqdeuq-aq nar arlawq, siqyoeq-anr bae garkawv ghawqmya pyawq-awr nae maeq-eu mae arlawq. Ghawqmya dzerdzaq nae maeq-eu mae arlawq. Siqyoeq-aq pyurshuir-a laer, pyurshuir yawmyaq myaq-anr taqmawf laer, nawr iqbax buq-ir taef-a laer, khoerlof-aer maeq mae tiqdeuq-aq nar arlawq. Siqyoeq khoer-aq pyur mae laer, pyur yawmyaq myaq-anr dawv nawr buq-ir mae laer, nawr guiqlanq za mae laer, za taef-a, guiqlanq za taef-a, guiqlanq maqza laer ngar maqaer arlawq. Aerkhawf siqyoeq-aq pyur maqngeur-a arlawq. Pyur-anr tafler-eu surdanr dzawgeuf-eu jir tiqjeq dzaq-anr jav nmr jav taef-aq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq. Siqyoeq aqmar hmq-aq Miqyaer-euq dawq mae arlawq. Maqtaeq yawhuiq 13 yawzaq 18-aer nae gui ghae ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur siqyoeq-euq garkawv dawqtsuif panmaeq taq ghae ma. Siqyoeq khoer-aq Miqyaer-euq dawq mae arlawq. Miqyaer-euq dawq mirtsaq mirmuiq-anr ga-ir-awr nae, huiqlar gorlar-awr nae, 30 bymr 60 bymr 100 bymr keuvni siqle mae laer aertaq ghae ma arlawq. Miqyaer-euq dawq khoer-aq Sanqpaq Yeqsur mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur, siqyoeq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur, aqdui-euq daefzir lafkhoer, aqdui-euq mirtsaq pyeuf-eu aqdui-euq nuima lafkhoer, mirtsaq mirmuiq pyeuf-eu aqdui-euq nuima lafkhoer siqyoeq khoer bi gar anr le-awr nae, siqyoeq khoer bi daeflar-awr nae, arsiq bi siqle gharduq, arbawq bawqlar-awr huiqlar gorlar-awr arsiq ghawqmyani bi siqle gharduq, Sanqpaq Yeqsur aermawf-euq mae arlawq. Aqmeq. Tormar-iq, siqyoeq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur khoer aqdui-euq nuima lafkhoer gar anr le ghaq mae laq? Siqyoeq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur, Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur, siqyoeq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur, aqdui-euq mirtsaq mirmuiq pyeuf-eu nuima-anr bae gar anr le ghaq mae lor. Maqngeur nar daeflar ghaq mae lor. Maqngeur nar huiqlar gorlar-awr nae arsiq siqle mae lor laer aqduimaf tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Mirtsaq khoertav maeqbanq tsawrhaq ghawqmya ghaq arlawq, pyur bi dawv gar taef-aer, pyur bi damq gar taef-aer, yawqha pawbae-anr shardawv gar taef-aer, mawqdov dov taq-awr nae, noeqtsov taq-awr nae guiqlanq dawqmaeq-eu mae arlawq. Aqyawfmaf maeq-eu tsaq duidui-a, muiqdui dui-a, tsawrhaq yaq nae noeq nar arlawq, ngeur duidui-a, yawrdamq paq-aer ghae mae arlawq. Damq-eu maqmuiq-a laer ngar aer mq-eu arlawq. Damq-eu muiqdui dui mae. Damq-eu tsawrhaq guiqlanq za-eu mae arlawq. Bif-eu tsawrhaq za-euq ghaq navmaqtser guiqlanq za mae laer Sanqpaq Yeqsur aertaq-euq mae arlawq. Aerkhawf, iqnan ngar aerkeuv luf-eu siqyoeq heunui-aq, pyur maqngeur-a arlawq. Sanqpaq Yeqsur-anr aerkeuv mawf-eu mae. Tormar-iq gaq-eu nyir deuq, aqduimaf panmaeq sanqbof-anr hawkhawf Miqyaer-euq dawq laer Yeqsur-anr myanr taq lof-aer, Miqyaer-euq dawq-aq siqyoeq mae. Sanqpaq Yeqsur mae, siqyoeq khoer-a. Teumirnae siqyoeq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur, Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur, aqduimaf-euq mirtsaq mirmuiq pyeuf-eu nuima-anr bae bi ga davle-awr nae-aer, arjir nae maqbi ghovjaq ni, khaqlo lo yar maqya pyeuf ni, aqgan bawduv maqya pyeuf ni, daeflar-awr huiqlar gorlar-awr, 30 bymr 60 bymr 100 bymr keuvni yayaeq-eu daefzir tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufluf-ur laer, Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer ghaq yurgeuf ma. Iqnan yagaq ghae-euq garkawv heu aqnyir deuq gharduq guiqlanq baw nar, tiqtiv shaernaeq-awr nae Miqyaer-euq dawqkawq birkhawq kar-eu. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.